Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma piltlikult uputan Pärnu linna. Ehk siis täpsemalt vaatan Autodesk InfraWorks 360 tarkvara peal üleujutuse moodulit Flood Simulation, mis on siis kõigile InfraWorks 360 kasutajatele hetkel prooviversioonina kätte saada. Ja seda siis sõltumata, kas sa kasutad InfraWorks 360 nüüd ennast prooviversioonina või omad kommertslitsentsi. Selle kasutamiseks on sul vaja siis installeerida InfraWorks 360, mille kohta leiad lisainfot ka Autodeski veebilehelt, ning lisaks on sul vaja alla laadida Hydronia poolt pakutav lisamoodul, mis on siis vastutav selle üleujutuse arvutuse läbiviimisel. Seda moodulit pakutakse Autodesk tarkvara beta kasutajatele ja kui soovid selle kohta lisainfot, siis labs.blogs.com on see maandumisleht, kust ka antud plugina kohta leiad veel lisainfot. Seda üleujutuse moodulit saab kasutada kuni sügiseni, seega need, kes omavad kommertsversiooni InfraWorks tarkvarast, saavad seda katsetada pikema aja vältel. Üleujutuse mooduli seadistamine on väga lihtne. Loomulikult esmalt vajad sa mudelit, mille peal seda üleujutust soovid simuleerida. Mina olen varasemalt loonud Pärnu linna mudeli InfraWorks 360 Model Builder töövahenditega, nii et kogu see info, mis sisuliselt ma siin näen, on automaatselt loodud ja seega mul on olemas ka kõrguslik infomudel. Seda kõrguslikku infot kasutab ka üleujutuse moodul üleujutuse simuleerimiseks. Üleujutuse simuleerimiseks on mul vaja käivitada Flood Simulation palett, seejärel saan ma määrata ühelt poolt siis ala, mille peal ma soovin seda üleujutust vaadelda, kuid lisaks alale ma pean märkima ka ääretingimused. Need on need rohelised jooned siin. Ääretingimustega ma näitan ära, millisest servast see üleujutus tekib, ehk siis kust tuleb peale see vooluhulk ja tagumine serv omakorda siis kuhu see võiks suunduda. Sõltuvalt nüüd simulatsiooni tüübist sa võid soovida simuleerida hoopis üleujutust jõel, siis on need ääretingimused märksa kitsamad. Üleujutuse simuleerimise nii-öelda edukus sõltub mõistagi ka teatud parameetrite seadistamisest. Üks asi on kindlasti vooluhulk, kuid teiselt poolt, millise aja jooksul antud vooluhulk siis ääretingimusest meie vaadeldavale alale peale tuleb. Mina olen hetkel pannud siin 4 tundi, nii et väga lihtne on välja arvutada, kui suurest vee massist me hetkel räägime 4 tunni jooksul vooluhulk 10 000 kuupmeetrit sekundis. Simuleerimise juures on oluline ka ajasam, mille jooksul ma muudatusi soovin näha. Ja seejärel on juba nupp Run Simulation. See simuleerimine võtab sõltuvalt nüüd arvutist mõistagi veidi aega, kuid see arvutus viiakse läbi just nimelt sinu enda töömasinas. Antud mudeli arvutusaeg on siin veidi üle 10 minuti, kuid veel kord see sõltub arvuti ressurssidest. Kui see simulatsioon on läbi viidud, siis ma saan seda simulatsiooni nüüd maha mängida siin Animation Player sektsioonis. Ma panen tähele, et ma olen hetkel poole peal, aga kui ma selle lõpetan, vajutan stop ja seejärel uuesti käivitan simulatsiooni ja panen tähele siis, et ma hetkel simuleerin teemakaarti veetasapinna kõrgusena oma mudelil. TEPS on siis siin Teams sektsioonis valitud. Klikin play nupul ja seejärel luuakse juba animatsioon ja ma näen visuaalselt, mis moodi antud maa-ala võiks vee alla jääda. Kui see simulatsioon on käivitunud, siis on mul vabadus selles mudelis ringi navigeerida ja see simulatsioon hetkel on siis katkematu, nii et kui ta jõuab lõppu, siis käivitatakse see jällegi algusest peale. Aga sellise teemakaardina on mul võimalik analüüsida mis tahes pinnamudelit ja sellega piirnevad veekogu või jõge, mis võiks juhtuda, kui veetasapind mingi aja jooksul selles piirkonnas tõuseb. Nii et võin simulatsiooni vaatamis hetkel siin vabalt ka ringi liikuda, et näha täpsemalt, millised alad vee alla jäävad. Seda laadi analüüse on võimalik siis kasutada edasiste disainiotsuste vastuvõtmisel, muuhulgas ka koridormudelite kõrguslikuks analüüsiks või ka silla koridori täpsemaks disainiks. Antud juhul on siis tegemist 2D üleujutusmudeliga. Ja mul on võimalik luua siis erinevaid teemakaarte sõltuvalt parameetrist, mida ma parasjagu soovin lasta kuvada. Näiteks vajutan stop ja seejärel võtan velocity ja uuesti play. Nii et teine teemakaart näitab juba voolukiirust värvitoondes.